Tiprasa kami wo tabuk pontono lama hai keba senam jagya haste hapangni tiyei obahnya tongi maya Muntri Bisiketu Deborma tei Robindro Deborma ni chaitung mungbai obahnya tanggai naikha kamini lukorok bai obahnya sakhamya malkhung ambulance rok phai hapai maya kami wo jengjal kotor kotor ngai tongma bai aborongno tanggai cheri naitugui naikha kami wo tanggai kamini lukorok bai koglam saikya kami wak boya kami wo lukorok bai kokrok sawui dati no ambulance malkhungrok habrnani bagui kami wo chaitok jaknai haikeba lama swnamui rwjaknai hinui kok rikha Muntri Bisiketu Deborma bai Robindro Deborma simna ek nongni jengjal rokno tiprasa kami rokno thangai naima bai joto lukurokno hamjaka tei Muntri songno Monti no nos falta. Dumakari dok bising khobjak waboya kamio phaijak belekino lama sikri hini mano kei sintini oroni lukurok bai maladeni phaika kei chin logio sini borom ganang tei hezamara blog ni sini video tei RD ni SGU jotono tongbayo kei sing takobo himui survey khaithanai je busuk lok o lama sini main road bai connect khaijani bage ke agi to saimia o jaga o abuya kami tong hini ang tinina puja oro sopayo ke oroni lukorok bai borok bai koksaka bahike bonno sing lamani subida riman no sing nainai tuirok to tongo current tongo sudu tak lama o lamano tuino sini min naharmung borno kaham lama o himrinani Bisi romoi oba hake para khajak. borok je prun simi oro para khaka apruni simi tinisak jora borok om hakin himlai tongota Tamni gune oba hake lama kore chokna emne. actually jeng tamni bagi jeng bus haimia ang babisina je o jaga o je opara tongo saisimeya ke tini jeng saiman ka khanaka je pokora o takbo para lama krui amo hai para tongko ke ang wansukmani je sini hezamara blog ni andaro simna constituency kunu para mo haita tongthong je para o ambulance gari hawi maya apti haike jeng koekdin sikang video sahib song mesing meeting khai paike abon bagina opara o tini phaimung je opara o takbo ambulance habi mai ko anga sakhayote 3-4 amto hai para tongko tawbo ambulance habi mai sini simna amchayo abro nong boseng daktino yapri shawi brono lama kahmo himjene bagi samung solitu Tabu sak dok naina ke hospital logo thana ke bo. হাসপাতাল থানাকে বড় বালুই ছাড়াতে কোনো উপায় করে অঙ্গনবাড়ি কেন্দ্র রোগ তো অঙ্গনবাড়ি কেন্দ্র বুকরি বমি অঙ্গনবাড়ি কেন্দ্র আইং বসগাংতে জুমিয়া ওসে কয় কিলোমিটার রোগ চালা এমনি অব 2 কিলোমিটার মাখায় ফ্যামিলি রোগ তো ওর টোটাল 5 পরিবার তো তাবু ও আমসানি তাবু লোক রোগ তাবু ননি ও আমসানি লোক অমন জন্য লামা খাইরে দি ডাক্তার जों চেষ্টা খাইনাय ডাক্তার খাইনাय